Kamalang ko nga mong, Reverend Father Kenneth Alde, ing Director ng Social Action Center of Pampanga, Reverend Justin Gatos, iba yung tamong diakono, din kaya katamong sakop co-worker sa Chuketi, ang punganing radio team ng Brother Charles, pakamalang kapatid kay ginutamong Yesu Kristo. Deng mga biyasang spiritual ang timorang ausantan, teologo, pilosopo, at patita na rin santo, tuturing da king ing kababanlob, ya ing induna ning anggang kabanalan. Humility is the mother of all virtues. At Socrates nga na nagsasabi, king ing katasan loob, ya ing pundasyon ni hanggang karokan, o Greek philosopher ni, ano naman Kristiyano ni. Nga na, king ing katasan loob, pride, ya ing yamot ni hanggang karokan. Nyapin Santa Teresa de Avila nga naman sasabi, in peka bantug dili, the greatest virtue of all is humility. Saint Mary Claret, ren Claretians Balutala, sasabihan naman ng makanyan, king ing pundasyon da, ningang kabanalan, yapin ing kababalog. Nyanganan ni Ginoon tayo sa Kristo, ing mitatas kay sarili na, may bagsakya, may babaya, at ing pagpakumbaba kay sarili na, yang miyangat, yang kalugurana ning apong Ginoo. Nya nga manong humility, but nga manong Latin, humus. Dami sabihan ng humus. Gabon. Gabon. Morin na ting gabon, ting basura, ating dinat, gana-ganang lulurata mo kayong gabon, mga palita kayong gabon, marinat niya, mababayang uring, balamawaring elemento na ning kakatamong pamibiyebye. At wala katao rin linab kin templo nga ng San Lucas, ing metong pariseyo ya at ing metong talasengil bisya, ay tax collector. Ining tinalakad yung templo, ining pariseyo, at mga diya para kay sarili ng kayapan at gelingan. Gana, Ginoo, ako po nga na yang kaluhuran na kayo. Makaladwa, parumingo, magayon ako. Babya kong si Kapulo para king templo. Eko mapamirait, mapanako. Eko gagawang adulteryo. Eke kalupa ining talasingil buwis, kening gurot ko. Ana, metong yang makasalanan. Lonyo na yan ditak ay natanggapan ni nga pong Ginoo, makanya nakatasa na panalangin. Ito namang talasingil buwis ketang bulot. Naman bisang marap king altar, makadukuya rin mo, durugdugan ay salo ng ana. O Diyos ko, malunos ka kanako, metong kong makasalanan. Inya, ing kababanlob, gimpanana naman ng ginutamong Yesu Kristo. At nga nang sasabing San Pablo karing tao Pilipos, Kapitulo 2, ang giyaman ni Jesus at yung formang panga Diyos, na inang kakaminaan ting makipantek king Diyos. Doon migpakumbabaya. At linubas na yung sarili ng panga Diyos, migpakumbabaya, tinggap ing askening metong ayalipan, at mapamintuyang gaging kamatayan ng krus nyapin, ing Diyos, tinasne, peparangalane,
Kristo. Di niya nang lagyo, magit karisablang lagyo. Kanita nung ninuman, ing sasalpantaya, kaya lagyo nga iti, karinbanwa, kaya tiking yato, dapat ing isiklod na intud na, at ing balang dira ipasyag na, King Jesus, yang kaya katamong Ginoo. Balang banwa, yung Catholic Bishops' Conference of the Philippines, ang yan nila ng lideratong Bishop Pablo David. At yun na pong proyekto pastoral, o saan tayong alay kapwa. Gifted to give. Alay kapwa, darawan tayong sarili tayong sakripisyo para karing aliwa. Karing aliwa. At detang alikom ng pondo ng mabilog a Pilipinas, iba't karimyalawang diocese, titipunan no niti ng Catholic Bishop Conference, potang ating sakuna, kalamidad, miyalawang diocese o diocese, yang yatad da, mabiyalang sa financial karela. Kaya tiking kakatang guys is, yung pakamalantang Arsobispo Florentino Labarias, ginawang mantang circular, at ang katana-katamu mo namang makyabeking alay kapwa, bangkanita, apakilala tamo, king itamong kapampangan ita may mut, may pagkaluban, magkalub. Misaupan, sumawop. May pakayap ng Ginoo, karing sugat ng espiritual, babye kapayapan, karing aliwa. Tinanggap ginhawa, halimbawa, tingkang babae at kaligaligan, masakit ka, kinayap ka, ikaman, babye tamong ginhawa, kapaldanan niya. Kaya kakatanda yung sis ninin kakatang patron, beer handing kapaldanan. Ita mo, biyatang kapaldanan, o mabiyatang kasakitan. Our Lady of Hope, Healing. O yan, ing kabaldugan ng alay kapwa. Pero, kita mo, kaning Social Action Center of Pampanga, panimuna ng Father Kenneth Alde, karing miyaliwang paralan, papakit na naman ng Archdiocese King Machiabeya, King Espiritu na ning synodality. Una nang sabihan, ito magdili-dili, ito mo separado, ito mikakawani, metong tamo mong mystical body of Christ, metong tang katawan ng Kristo, niya akay karempi siya ba na makiranda. Nanon po sabihin nito, listen to the cry of the poor. Niya nga nang sasabing San Basilio, buklat ba yung kaya nga paradol? Gusto nga kit mong dala ka palosyer o dakal ka imalan, mangula po na, kaya kaita, karing pakakalulo. Pamiyemo, karing pakakalulo, yung sobra mo gagamitan ay imalan. Numuklat mo yung kaya kang paninggalan, dakala dalata, o puta mag-expire lang. Ibiyayo ka rin, danupan. O yan po, yung alay kapwa, ito mo maymut. Ito sa solwa ng krasya ng apungin, ito mo yung pariseway ng Diyos ko. Kaya nga ng kapurian, yung apungin, and then dirinan, nanumang kapurian, kaya kayang padalangin. At ining kaya katamong sakop, mo nga very kreatibo ya, kaya tang akan ko na sinabi na kaong project mobilization of resources anata. Deti pitsyunsyunan da, kata may limang pondong tinggap tamo kanang kaya katamong kalupang kapampangan at gamitan tala kareng poor but deserving
students, college students, poor but deserving. Pagkakalulo, pero biyasa. Ang jurang mag-aral kayong kolehiyo. At timurin, tatas na dignidad ning sakop, kaya katawang indigenous peoples, na ausanta, ayeta. At tatas siya naman na dignidad ng pagkakalulong pamilyang alang kapanintunan, micro-lending, At naliwa pang paralan na ng community organizing para mukyat siya. Ay pakamalda rin kaya katang parishioners, kingera muunlad kaya sarili ra. Kailan organisado la. At kaya bening organisasyon na ini yapining kasalpantayanan. Ginoo. God so loved the world that He gave. The greatest giver is God. Ang Diyos, luto na yung kalaguran ng iya, ito niya, pinitinubog na yung kabubugtog na nakita ni Numan yung salpantaya, kaya may pahamak, may kabiyayang alanangga. Niya, yung ultimate, katatabian dining pake, niya ang kamanalan at kaya panagawan taketi, niya pining biye alangangga. Squatters tamo kene. Eta permanent resident, niya nga nasasabing, San Pablo, Corinto, Pilipos, our citizenship is in heaven. Yung tunetang balayan, naliwayang Pampanga o Pilipinas, yung tunetang balayan, yapin ng kayariana ng Banwa. Kanya keding makanya na paralan, siguro gagawin ng sumaryo ng ginunong nanoy ang alay kapwa. Yapining mag-aral ko kanako, uling ako, mababakulog at maganaka. Ing kanakong pawod, mayan niya. Ing kanakong pusan, mayubuya. Yapin kanita yang lesyunan ng kababandubayan, mayakit king archaeodiocese, dapat yang itamo, yang pagkiapusan tayo susmietang mabiyat testimonyo, king at yung Emmanuel kaya katamong sariling generosity, makirake, sasawp, mabiyat dignidad, tula, kapanatagan na loob, ampong tunay kapatid ng Kristo. Amen.